bro, berjumpa lagi dengan saya Bule di channel Pro Champion, channel kebanggaan kita semua. Oke, kali ini saya akan memberitahu atau menginformasikan tentang produk dari Li-Ning bro ya. Ini kalian yang penggemar produk Li-Ning tipe ini, kalian patut berbangga hati atau bersenang hati karena ada info terbaru bro ya. Tapi sebelum saya lanjut bro, seperti biasa jangan lupa tekan tombol subscribe-nya bro ya, loncengnya, like-nya, kemudian di share ya. Jadi kalian nggak ketinggalan bro berita-berita terupdate atau produk-produk yang sedang promo atau sedang diskon di toko kami, kalian nggak bakal ketinggalan ya. Nah, bagi kalian yang belum subscribe, tekan tombol subscribe-nya bro. Jadi kalian juga dapat notifikasi juga info-info terbaru ya kan, diskon ya, ada promo apa gitu ya. Oke, kita lanjut. Sebelum saya mulai menginformasikan raket, saya akan memberitahukan produk apa yang ada dijual di toko kami bro, toko Pro Champion ya. Ini dia produk dari Happy Fit. Ini namanya itu Fitness Training Finger Grip ya. Jadi alat ini untuk melatih finger atau jari-jari kalian bro ya. Ini dia. Seperti apa alatnya? Kita coba buka bro ya. Nah. Ya, seperti ini bro alatnya nih. Tuh ya. Ini ada 1 2 3 4 ya. Ini difungsikan untuk jari-jari kita bro. Nih ya. Tuh. Ya. Nah, ini ada ininya. Nah, ini bantalannya karet nih bro, jadi buat di tangan tidak sakit. Cara penggunaannya gimana? Nah, seperti ini nih bro, kita lihat ini ada posisi yang menonjol ini. Nah, ini kita letakkan di jempol ya, di sela-sela jempol ini. Nah, kemudian yang 4 ruas ini kita taruh jari-jari kita, taruh sini bro. Nah, seperti ini ya. Kemudian kita lanjut, kita tekan ini bro ya. Nah, ini untuk melatih kekuatan jari-jari ya. Bagi kalian yang bermain gitar juga bisa ya. Sebelum kalian nanya buat gitar bisa apa enggak, saya omongin juga ya. Buat gitar bisa bro, kalian bisa buat pakai gunakan tangan kiri seperti ini ya. Nih seperti ini ya. Jadi jika kalian biar jari-jarinya kuat, kan ada di film-film itu, di film silat atau kungfu, latihan jari-jari push up, pakai jari ya kan. Nah, daripada kalian push up nggak kuat, pakai ini juga bisa. Kalian bisa pakai sambil jalan, sambil nonton TV ya kan, sambil main badminton, bisa kalian gunakan ini sambil nunggu giliran main ya bro. Nih ya, ya kan? Seperti ini. Oke, cukup sekian saya mengenalkan produk Fitness Training Finger Grip ini bro. Ini harganya hanya 85.000. Ini sudah dijual di toko online kami bro, di Pro Champion. Ada Tokopedia, Bukalapak, Shopee, dan Lazada ya. Oke, kita lanjut saja ke raket bro. Nah, ini bagi kalian penggemar raket super ringan ya, merek Li-Ning, Winstrom. Nah, Winstrom adalah raket dari Li-Ning yang memiliki super light. Maksudnya itu super light itu apa? Super ringan bro ya. Nah, bagi kalian yang penggemar raket-raket ringan atau penggemar seri Winstrom, nah ini dia raketnya. Ada 3. Nah, raket ini sudah pernah saya review di episode yang lalu bro ya. Di video yang lalu sudah sempat saya review nih Winstrom 700 Gen 3 ini ya. Terus apa sih yang baru kok sekarang ditampilin lagi nih, dibikin video lagi gitu kan. Nah, di episode yang lalu itu kita menjual ini tuh, jika kalian membeli raket ini kalian hanya mendapatkan bonus tas nar ini aja bro ya. Hanya mendapatkan tas ini saja 1R. Tapi di episode kali ini ya, nah di sini sedang lagi ada promo ya. Jika kalian membeli raket Winstrom ini, raket super ringan ini ya, kalian akan mendapatkan bonusnya itu. Nah, kalian akan mendapatkan bonusnya ini tas 1R, tetap tidak ada perubahan dari tasnya. Nah, kemudian plus lagi kalian akan mendapatkan grip Li-Ning GP20 seperti ini
dan ada plus lagi. Nah, senar AP6 ya. Plus lagi. Nah, ada plusnya lagi, Bro, ya, tuh. Ini dia. Kalian akan mendapatkan kaos lining ya. Kaos lining ini mendapatkan free. Nah, ya, tuh dia. Nah, tasnya ini, Bro. Nah, tasnya ini memiliki 3 warna. Ada warna merah, biru, kemudian grey. Nah, di 3 warna ini kita lihat dulu dalamnya, Bro. Nah, dalamnya ini seperti ini. Ada lapisan termonya, Bro, ya. Seperti di episode yang lalu juga sama, tetap masih ada lapisan termonya, ya. Jadi jika kalian membeli, kalian bisa pilih warna ini. Terserah mau warna merah, biru, atau grey. Tapi jika stok tersedia, warna yang kalian mau. Jika kalian ingin warna merah ternyata stoknya habis, kalian jangan merasa kecewa. Tetap akan kami kirimkan, tapi sesuai stok yang ada, Bro. Jadi di random ya, bisa biru atau grey tuh ya. Jadi kalian gak usah marah-marah, kok mintanya merah dikasihnya biru ya. Kalau emang stoknya ada, kita kirim yang merah, Bro. Tapi kalau habis, terpaksa kami kirim yang warna lain. Oke. Kemudian kaosnya. Nah, kaosnya ini ada ukurannya juga, Bro, ya. Ini ada ukuran M, L, XL, S pun juga ada ya. Nih, seperti ini. Kalian juga bisa pilih ya kan, mau ukurannya apa. Tapi ada syarat lagi, Bro, ya. Jika persediaan di toko kami ada ya. Jika tidak ada ya. Jika tidak ada ya, kami terpaksa kirim random ya. Kenapa? Kenapa kami kirim random ya? Karena dari liningnya sendiri pun mengirim kepada kita itu secara random, Bro, diacak. Jadi lining itu memberi paket ke kita itu bukan kita pilih mau warna ini enggak gitu. Atau baju atau kaosnya itu mau ukurannya L, M, M, apa XL, kita juga nggak bisa pilih ya kan, karena dari liningnya itu dikirimnya itu secara random ya. Jadi secara acak dia tidak kirim ya kan. Nah, ini juga ada ukuran XL ya. Nih ukuran XL. Warnanya juga sama, Bro, dikirimnya random juga ya kan. Jadi kalau umpama kalian pengen begitu beli pengen warna oranye ya kan. Kemudian kita kirim bukan warna oranye ya kan. Berarti stok kita habis, adanya warna yang lain ya. Seperti itu aja, Bro. Jadi kalian jangan merasa kecewa atau merasa dibohongin gitu. Ini saya akan coba tes dulu nih ya kaosnya. Nih, kaosnya kan ini yang ukuran XL nih, Bro. Ini saya tes. Tuh. Ya. Bahannya itu halus, Bro. Nah, bahannya ini halus. Tuh. Jadi tidak panas dipakainya ya. Adem lah karena dia ada berpori-pori. Nah, dan nyaman untuk kalian untuk main di lapangan atau buat santai-santai di rumah atau buat jalan juga is okay lah ya, no problem ya kan, enak dipakainya, Bro ya, seperti itu. Nah, ini juga bisa menyerap keringat ya, emang karena kaos olahraga, Bro, harus bisa menyerap keringat ya. Nah, seperti itu. Nah, ini kan saya coba yang ukuran L nya nih ya. Nah, ini memilih bahannya itu Dryl FH nih namanya, Bro, nama bahannya nih ya, bahan Dryl. Nah, kaosnya ini nih tuh ya, Dryl Fit. Nah, sorry, Dryl Fit namanya, nama bahannya ini nih ya. Tuh, ini ukuran L nya nih, kira-kira segini ukurannya nih, Bro, nih tuh ya. Tapi kalian jangan merasa kecewa, Bro, kalau umpama nanti dikirimnya barang yang tidak sesuai sama ukuran, karena kita dapat juga random ya. Oke, kita lanjut ke raket. Nah, raket ini, Bro ya, di episode lalu sudah pernah saya review ya. Jadi di sini saya akan sedikit mengulas sedikit saja apakah ada yang beda dengan tipe yang dulu pernah saya review apa tidak gitu kan. Nah, kita cek lagi di sini, Bro ya. Seperti biasa ini masih seri super light atau super ringan. Kemudian di sini juga berbahan Dynamic Optimum Frame bentuknya ya. Kemudian ada apa namanya di sini Aerotech Bin System, dia punya sistem teknologinya itu di sini. Nah, ini, Bro. Nah, ini batang ini sangat lentur, Bro. Nih.
Ini seri ringan dan batangnya sangat lentur ya. Ini biasa, ini tipenya itu kalau di sini dilihat ini tipe untuk extra skill ya. Extra skill. Jadi yang bermain yang memiliki skill-skill teknik-teknik lah, atau dia extra skill. Jadi kayak ini bisa bermain dengan teknik-teknik mantap gitu kan. Nah, ya, ini warna memiliki tiga warna, ada merah, silver, black red, kemudian black gold. Nah, jadi kalian bebas terserah mau pilih mana ya seleranya ya. Di sini itu ada beratnya itu saya timbang dulu kayaknya nih bro ya. Coba saya minta timbangan digital untuk ngetes beratnya. Oke, kita cek pakai ini bro ya, digital, timbangan digital ya. Ini dari warnanya tidak berubah bro, dari yang dulu sampai sekarang ini ya, tetap elegan ya, tidak norak lah, bisa bilang tidak norak karena simple dia punya warna ya, hanya dua warna saja, hitam gold, kemudian ada coraknya sedikit aja nih ya, simple, sangat simple dia punya warna. Ini saya akan coba timbang dulu di sini. Nah, raket ini beratnya 80 gram, 80, gram. Ya, ini tiga-tiganya saya coba timbang nih, Bro. 80,9 gram ya. Tadi 80,5, ini 80,9. Nah, ini 80,1 ya. Nah, jadi ketiga raket ini Bro memiliki berat rata-rata itu 80 gram ya. Ini juga hampir sama bro kayaknya nih, ringan-ringannya itu sama Winstrom 72. Nah, Winstrom 72 juga pernah saya review juga bro, di awal-awal video saya yang lama itu udah sempat saya review juga Winstrom 72. Ini saya akan coba cek juga nih bro beratnya nih ya, saya cari dulu raketnya ya, Winstrom 72. Nah, ini dia bro, Winstrom 72. Nah, ini juga pernah saya review juga di episode, ini udah lama udah saya review nih. Ini saya akan coba cek timbang beratnya berapa Winstrom 72. Karena dia super light juga bro, super ringan juga nih ya. Kita timbang dulu. Nah, Winstrom 72 ini bro, beratnya itu 74 ya, 74 gram. Nah, jadi ini lebih ringan dari Winstrom 700 ya. Tapi ini tipenya ini sama-sama super light ya, super ringan. Jadi bagi kalian yang pernah memakai ini merasa ringan ya, terlalu ringan, kalian bisa coba di Winstrom 700 Gen 3 ini bro ya. Itu sedikit agak berat ya. Dari lentura ini pun beda ya. Kalau yang ini sedikit medium, dia punya flagnya ini kurang lentur ya. Nah, jadi kalau ini cocok untuk bermain defense ya, bertahan. Nah, kalau yang ini kalau bagi kalian yang pengen tipe smash atau tipe serang, kalian bisa gunakan Winstrom 700 Gen 3 ini bro ya. Jadi bagi kalian penggemar seri Winstrom, kabar terbaiknya yaitu tadi paketannya full, nambah dapat tas, senar, kaos, grip ya. Winstrom 700 Gen 3. Jadi secara spesifik tidak jauh beda dengan harga Winstrom 72 ya. Jadi hanya membedakan ini lebih ringan 74 gram, yang ini 80 ya. Sama-sama super ringan. Itu dia. Nah, harganya berapa? Nah, harganya itu kita menjual itu sekarang itu harganya 865.000 ya, 865.000 kalian mendapatkan tas, senar, grip, kaos, raket plus pasang senar. Jadi kalian nggak usah perlu barang nyampe, kalian nggak usah cari tempat untuk pasang senar karena sudah langsung kami pasangkan senar di sini bro ya. Biasa pakai mesin yang biasa saya pakai untuk narik senar ya, seperti itu bro. Oke, sepertinya itu saja saya menginformasikan info terupdate atau terbaru dari Winstrom
700 Gen 3 ya. Jadi yang terbaru itu mendapatkan paket ya. Paket raket, tas, senar, kaos, grip ya. Kalian jangan bingung nyarinya di mana. Nah, kalian carinya itu di Tokopedia, Bukalapak, Shopee, Lazada. Nama tokonya Pro Champion ya. Bagi kalian yang belum subscribe, subscribe bro. Jadi kalian dapat info-info terbaru atau promo-promo terbaru dari toko kami bro ya. Jadi banyak ada raket mode tipe-tipe lama, tapi promonya yang sekarang ini baru dapat paketnya apa gitu kan. Dulu dapat apa, sekarang dapat apa gitu, seperti itu bro ya. Cukup sekian saya memberitahukan informasi terbaru dari raket Winstrom 700 Gen 3 ya. Bagi kalian yang penasaran ingin membeli, langsung cek aja di Tokopedia, Bukalapak, Shopee, dan Lazada. Sudah ada terpajang raket Winstrom 700 Gen 3 ini ya. Oke bro, begitu saja. Sampai jumpa, sampai berjumpa lagi. Salam sportivitas. Bye bye. Bye bye. See you next time.